Yo, mi general. Look how dem a fi mi, please and thank. Watch out, man. Puppy Don a represent. And from yuh see mi, yuh know seh represent fi a brand new movie called Corrupt Sister. Watch yuh movie at the end. Like, share, comment, and subscribe. Don't move. Yuh know seh wi a do a quick, quick advertisement. Yuh know seh wi deh here at NKT Electrical Plumbing and Home Supplies Ltd. And this is right across from Texto gas station, shop number 3. Yuh understand? And memba seh, unu just forward and get weh unu suppose fi get. Yuh understand? Yuh have electrical things here, plumbing and home supplies, along with the services. So just check it out, right across from Texto gas station, shop number 3, NKT Electrical Plumbing and Home Supplies. Puppy Don a represent. Check it out now. Mama, no, mi cyaan, no, mi cyaan lef mi like dis. Mi deh stress. How yuh lef mi so, just gone lef mi so, how mi a go manage? Mi nah nobody else. Mi sister nuh treat mi good. Nah no uncle, nobody. Mama, how mi can do dis, mommy? Oh, God. Oi, oi, oi. Wah mek yuh look so inna yuh place? Hello? Mi nuh feel good. Mi don't feel good. Sis, I am not feeling well. Sorry, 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 sorry. Ooh, drink too much, man. Weh yuh breakfast deh? Which breakfast? What breakfast? Yuh did lef anything here to do breakfast? Shan, Shan, weh breakfast deh? Yuh know mi gone out last night and mi a come in and expect breakfast. Yuh know seh all along, mommy did a tell mi seh yuh sister bright and she want yuh come out to something and it so yuh love give it true. Nuh come to, hello, nuh come to mi wid no mummy story. Mummy gone, mummy pass on, man. Yuh know, and mi and yuh now. Yuh know seh yuh mek di lady stress and gone, Tia. Tia, Tia, get a grip on yuhself, Tia, man. Oh God, man. And it so yuh terrible. Imagine, yuh never did a treat di woman good when him deh yah. Di woman gone now. Mi a lickless one. Yuh nuh treat yuh mother good. Treat mi good then now. Treat who good? Eh? Treat who good? No, mi haffi treat good, Tia. Hello. Mummy did waan control my life and tell mi how fi live my life, my young life. That's why mi did haffi lef yah so. Yuh hear mi a tell yuh? But yuh mother nah tell yuh nothing wrong, Tia, fi live yuh life good and Listen, no disrespect to mummy. Mummy pass on, but listen, mummy did live fi her life already. A my time fi live my life now. Mek mi tell yuh dis. Mi and yuh cyaan tan yah so, yuh know. So nuh bother come gwaan like seh, yuh a wah? So, eh? Yuh a wah? So wah yuh a go do? Shut up, man. Weh mi breakfast deh? A dat mi deh ask yuh. Mi nuh have no breakfast, sis. Mi nuh have no money. Mi nuh have nothing. If yuh buy something, then mi will look bout it. Girl, yuh haffi pay fi live yah so. Pay fi live weh, sis? Memba seh, slow down, sis. Mek mi refresh yuh memory. Memba seh yah so a fi wi, yuh know. Yah so a fi wi. A nuh fi yuh, a nuh fi mi. Fi wi. Dat mean it two a wi. And memba, girl, come like seh rum a tek weh yuh senses. Come back to reality, bro. Remember seh mommy did waan yuh fi become everything, yuh know. And memba seh, yuh know, before grandma dead too, yuh know, di woman always love yuh, yuh know, Tia, always yuh, yuh know. And yuh disgrace everybody by lifestyle weh yuh a live, yuh know. And mi as yuh likkle sister try fi tell yuh seh, sis, Di life out deh, nothing nuh out deh. First thing, yuh know wah mi want? Mi just want a work, further on mi education, and mi not even business bout yah so, though. A just dat deh, a just dat mi ask fi, just dat deh strength deh. Just dat yuh sister ask fi, yuh know. Likkle strength, bredda, and a nothing big mi a ask fi, yuh know, Chargie. And yuh a bigger one. And a yuh, bredda, a shoulda yuh a tell mi seh, sis, mi a send yuh go a school and mek yuh get a work. Mi haffi a come to yuh and a tell yuh dat. Sis, dat nuh yuh fi leggo some style too, man, sis. Mi nuh like dem sitten deh. And from mommy dead, dem nah treat mi right. Mi nuh like dem ting deh, bro. See, mi cyaan even concentrate, bredda, fi fix up di house. Cause mi stress. Mommy a stress mi, yuh a stress mi. Wah yuh want mi fi do, mad? Yuh done talk now? Cause yuh a talk crap a mi ears. Sealy seal. Crap yuh a talk a mi ears. Dem a people yah. Listen wah mi a seh now. Mi come in and mi a talk to yuh bout breakfast. Yuh deh bring up long time days story bout mommy and grandma and dis and dat. Mi nuh waan hear dat. Yuh know seh anyway mommy deh, him turn pon him face. If him did deh pon him back, him go pon him side and den him gone pon him face wid a lifestyle. It's alright, sis, man. Tek it, look inna yuhself, man. Mi a smaller one, look inna yuhself. Yuh chat too much. A dat wid yuh. Yuh a wah? Yuh a parrot? Eh? Yuh a parrot? My girl, get up and go look bout breakfast, man, and stop yuh chatting bout will and bout dis and bout dat. Eh? Yuh don't even have nowhere fi go, yuh a chat off yuh mouth. No, sir. Yuh see? Mi reach to di point now, di breaking point now, fi true. Yuh see, will weh I a deal wid, and everything weh fi do wid in yah, and di whole a unu. Mi neva want no will from man, no. Just a be a good daughter to mi mother and a try fi be a good sister to yuh. Mi neva want no will from morning, yeah man, yuh can mock mi. Mi neva want no will from morning and now a night. Mi nuh want nothing from unu. It done. No, everything good now. Mi done, yuh know. And a for a matter of fact, yuh know seh yuh nuh use yuh conscience for a sister. And mi lef yuh to time. When mommy alive, mi save up how much money weh auntie used to send mi, and weh mommy used to give mi before mama dead, when mama used to call mi and seh, "Come here, mi granddaughter, from mi inna school, mi know fi save." All a dem deh mi save up. And mi mother sick. And mi carry mi mother doctor to doctor. Yuh know how Royal Pharmacy expensive, and fi have yuh mother inna Royal Hospital expensive. Check yuh levels, check yuh stats, how much money dat deh mi spend. And yuh never yet come and seh, "Grandma," seh, if yuh never used to give yuh granny, and yuh mother yuh give, yuh not even come and yuh not even seh, "Mommy, see one orange juice yah." Yuh just live, yuh just sell, yuh just do anything. Yuh nuh ready yet. Yuh nuh ready yet. And anytime yuh have one pickney, mi hope a nuh gyal, cause mi sorry fi yuh. Mek mi give yuh fi mi part a mine. Mi tired a yuh. Rubbish. Yuh can gwaan chat, yuh know. A mi a bright one. A mi full a di subject dem. So yuh see when dat deh will deh come from di lawyer deh, a mi go get it. So yuh cock up deh. Yuh chat too much. Yuh better go look bout mi breakfast. Girl, mi sick and tired a yuh, man. Every time I call mi, a be a drama yuh give mi pon mi phone still. So how life a treat yuh so far? But mi deh yah tired yuh, yuh know. Yuh know seh mi gone pon di road. Yeah. Hold on deh, hold on deh, hold on deh. Shan, mi sure know seh yuh come and see seh mi a sweep out di house, and yuh walk inna yuh house wid di simple. How are yuh? Eh? Tek off yuh slippers dem, cause mi a clean di house and yuh come in like house wid slippers dem. John, what happen to yuh? Yuh ever deh, yuh ever inna some situation inna life weh yuh feel like just drink one bottle a Gramoxone? Di blood a Jesus, I bind it up right now inna di name a Jesus. Back to his sender. Weh yuh just seh? Yuh mad? Di way mi stress right now, not even Jesus can help. What happen? Girl, suppose yuh see how Tia deal wid mi. Shan, Shan, dis come like stale news. Yuh and yuh sister again. From yuh mother alive, now yuh mother dead and gone. And yuh mother, yuh and yuh sister still inna problem, Shan. Shan, mi tired a it, Shan. Dis nuh, yuh tell yuh brother? Marika. Yuh tell yuh brother? Yuh mad. Marika, if yuh tired a it and yuh nuh inna it, weh dat seh bout di person weh inna it every day? But yuh good still, yuh know, Shan. Yuh good, but all mi haffi seh, mi just want yuh hold di faith. Marika, di likkle girl all a come from party, drunk, think a rum, frowsy, lay down inna settee. Go look fi mi breakfast. Go look fi mi breakfast. Yuh hear mi head? It look so. Mi nah tell no lie, no, Shan. Only thing mi want yuh fi do right now, yuh know, fi go get a job, yuh know. A it mi a try do. And move out, if yuh can move out a place and move out and left him one day. Yuh understand? Yuh a mi friend fi how much years? Mi tell yuh truth. Mi nuh want nothing, yuh know. House, all if dem did have 500 million round deh throw down, mi nuh want it, yuh know. Di only thing mi want, a get one stable work and further on my education. 'Cause people have education and a can go a rum bar. Mi nuh know how dat work. Mi nuh understand no Tia, yuh know, because guess what? Tia and Tia used to par wid five girl. And she mek six. Yuh know weh five a dem deh? One deh a bank, two gone a foreign, one turn lawyer, and one a doctor. And di whole a dem have car and something, and Tia a only worthless one out a di two. Tia a only one weh drink, go a bar, sell, do all type a something. Mi nuh know wah happen to fi yuh sister, but something wrong wid yuh sister. That's all mi can seh to yuh. Marika, mi can tell yuh one likkle secret? Wah? Mi feel seh somebody touch him up, yuh know. Nobody nuh touch up yuh sister and just somebody turn him down. Yuh cyaan a par wid five gyal and di five a dem come successful and yuh have yuh education and can go a rum bar. If somebody who mek rum have di education already, yuh know, that's why him put inna business. Weh him a tek it carry go? I don't know weh sister a tek it carry go, yuh know. But all mi know seh yuh need fi tell yuh brother because dis nuh look good. Yuh haffi tell him. Mi a show yuh wah mek mi cyaan tell mi brother. Him play him part inna America. Mi know dat. Him play him part. Yuh see, from mi brother friend sheg him up over so and then dip him. And him come back yah, man a try fi go pon him foot. Him man have fi him personal life a deal wid inna America. And fi him man come tek up Tia dirty thinking stress put pon fi him head, him man just bury him mother, yuh know. Him man dem dip him man and him man still go out a him way. Even though a him mother, yuh know. Him still go out a him way, brother, and mek sure seh mommy go down good. Dis a likkle, I don't even know if it class her as. Eh? Mi understand, but him a bigger one. So him need fi tek charge. Him need fi go control Tia because Tia feel like seh di place a fi him, which is di house a fi yuh and Tia. Yuh know what? Yuh realize seh yuh brother come out a house and come live wid mi? Yuh know what just come to mi, Marika? Yuh see, if Tia did be successful, even if, yuh know seh Tia could, Tia, none a wi woulda bury wi mother. A bank woulda do dat. Tell mi if dat gyal deh have seh, mi tell yuh seh, this is why I cannot say nothing to bro, because this girl go mek things blow out of proportion. It a go mek things blow out of proportion. Shan, yuh nuh feel like seh down di line him go know seh way, because a everyday thing. Mek him know a fact. Everyday thing. Mi a go tell him when him come. Marika, yuh cyaan, girl, yuh cyaan do dat. Yuh cyaan tell mi dat. Marika, look yah now. Marika, mi stress, mi stress, mi stress, girl, mi stress, mi nuh know. Bwoy, mi nuh know why fi mi life a fi so hard. Di better If mommy did stay, yuh know, why mommy never stay and mek mi gwaan? Don't seh dat. Don't seh dat. Mi stress, man. Don't seh dat. But God see and know seh yuh mother couldn't bear no more. Mi can't bear this either. Mi cannot bear this either. She couldn't bear it, mi can't bear it. Everything happen fi a reason. Mi can't tek dem a stress yah. Hello, weh yuh a go inna mi back part a mi yard? Mi call yuh later. Mad. Yuh nuh mad. Talk mi about a garbage bin. Stop chat 40 and gyal. Bwoy rough. I wonder if mi fi go talk to Tia and see if him really seh to mi. Because dis nuh look good, yuh know. It nuh look good. 'Cause dat lady was a nice lady, yuh know, and him tek care a him pickney dem, yuh know. And fi see dis a one yah do dis a one yah, so it nuh look good. No, it nuh look good at all. So, not at all. Yeah, hello. Jenna. Yeah, mi father. Yeah, yuh know seh, yeah, man. No, mi kinda busy, yuh know, 'cause mi kinda deh pon di work, a try put up some money together, yuh know. Father, yuh a hear mi? Yuh a mi friend and mi know yuh a try. Really and truly, mi nuh really waan go back a foreign pon no boat. Mi just waan do things right, right now. That's why mi deh yah a work so hard. And a matter a fact, when mi a reach back a foreign, mi nah go lef mi woman. 'Cause yo, from mi come and get deport, a she deh yah wid mi. Bro, memba seh mi miss out all a mi mother. Yo, watch out, mi friend. Whole a mi life mi deh a foreign, and mi friend stab mi inna mi back because mi a do better than him, mi friend, and mi papers dem never ready yet. And just through mi find a woman, di man call di feds dem pon mi, bro. And mi deh yah so right now. Last money mi have, mi use it bury mi mother. Bury mi mother, mi and mi sister, Shan. Bro, mi deh yah a go through some family crisis right now. Mi nuh really waan reach a foreign right now. Not right now. Mi just waan sort out, 'cause mi two sister dem nah live good. Especially big one weh have di most education and something, bro. She turn workless, mi friend. Mi think bout it still, mi friend. Yeah, mi think bout it. Mi deh yah a try better miself. Yeah, man. Alright, respect mi father. Hear? Heart a love. Yeah, man. Thanks. Yeah. How yuh look so, sis? Yuh can't have, mi know mama dead, man. Mama and pass away. But why yuh have yuh hand pon yuh head? How yuh look so stressed out and something? Wah happen to yuh? No, no tell mi. No. A nuh weh mi a think. A nuh yuh and yuh sister again. Mi and mi sister again. Mi and my sister again. Father God, youth. Mi nuh know sister. Yuh know seh mi kinda tired fi a motivate mi two sister, and at least one a tek di motivation and a better demself, and di one weh nah tek di motivation a stress out yuh, mi sister. Listen mi, just listen mi before yuh seh nothing. Listen mi, please. Don't seh yuh don't have no sister. Nuh go inna fi him shoes, 'cause yuh see fi him shoes, it nuh good. Yuh see your side weh yuh deh pon right now, di right side, stay inna it. Di only thing mi waan yuh do, just fight, fight fi come up. Sis, wah happen to yuh? Nuh feel good, man. Yuh waan go a doctor? Yuh waan mi bring yuh go? When last yuh check yuh pressure? From mama dead, mi nuh do it. Yo, mi cyaan bother wid mi sister, yuh know, bro. Yo, mama, him stress out mama. Mama drop out, him stress out mama, him nuh deh deh fi mama. Him just roam di street and now him just come back fi come mek problem inna yuh life. Mi tell yuh, yuh know. Mi tell yuh seh yuh see di whole a di money weh yuh have save up fi go back a college, fi go further yuh education like yuh sister. A just true yuh love yuh mother, yuh know, yuh spend di whole a yuh money pon yuh mother, yuh know. But God a go give yuh back it. Yuh a go get it back. Di only thing mi waan yuh do right now, a just try fi better yuhself. Mi a go help yuh better yuhself, yuh know. Mi a go help yuh. A matter a fact, one a mi friend just call mi. Him a look bout something fi mi, but mi nuh waan go pon no boat dis time. And mi nah lef yuh, yuh know. Mi nah lef yuh and mi nah lef mi woman. Mi nah lef Marika. Mi nah lef yuh. And mi nuh hate mi sister over deh, yuh know. Yuh see Tia, mi nuh hate him. But yuh see, if mi never reach back foreign again, yeah man, if him change him life, mi a go help him. But right now, mi a focus pon mi, miself and yuh. Yuh see mi? And mi woman. Weh yuh a go right now, sis? Mi just a walk. Weh yuh a walk go? Mi just a walk. Yuh waan mi go bathe, or yuh waan mi follow yuh go down a, yuh waan mi follow yuh go down a ambulance? Go check yuh pressure. Yuh waan mi bring yuh go a doctor? No man, dat good man. Mi just a go. Mi nuh like see yuh wid yuh hand pon yuh head, sis. Alright, mi just a go and walk. Yuh young. Yeah, alright, just call mi if anything. Di moment yuh feel dizzy, di moment yuh nuh feel good, call mi or call Marika, yuh hear? Alright, later. Yo, Jesus, Father, yo. Dem seh seven bredda, seven different mind. But come on, man. Mama drop out and gone. All now mi look, well, a mi a di bigger one. All now Tia cyaan come to himself, bro. Yuh never did deh fi yuh mother. And now mama gone. Cause di whole a wi live good now. Two sister, one bredda. Oh God, man. Mek all mi likkle sister stress out, bro. It come like few family just born. It like a curse up pon wi youth. Yo, yo. Wah, babes? Wash mi clothes dem, man. Yeah, mi wash. Yo, from di moment mi go inna yuh jungle and go inna yuh life, mi realize seh yuh a good babes. Yuh know seh mi a one workless man, cause mi a one good woman a yard. And mi nuh care nothing come gi yuh. Dat good, man. At least mi carry mi heart and yuh have mi love already. Wow. How can I do that? Give me. Wah happen to yuh now? Nothing a do, mi just feel tired. Boy, mi stress. Mi tired. Mi happy. Mi happy fi di fact seh mi get deport and come here, yuh was here for mi. Yuh did deh fi mi. Mi happy fi know seh, yo, mi mother ain't sick and during dem time mi couldn't come here come see her, and every time when mi reach, although mi get deport because a corruption, friend. It's like mi sister and deh a struggle. Yuh get weh mi a seh? And mi come help her. Yuh know, give mi mother a good funeral. Yuh know, RIP to mi mother, love mi mother. Sorry, mi couldn't did deh fi yuh more still. And mi happy fi di fact seh yuh inna mi life. But weh mi really sad bout, bro, mi just sad fi know seh mi inna one family weh a pure tribulation. Like, so every talk bout dat. Yuh sister come over here dis morning a bawl, yuh know. Babes, yuh know seh mi just see her out di road. Yuh see her? Anyway, yeah, yuh can talk to mi weh yuh a seh. No, no. Wi nuh know wah happen to Tia. Wah happen to Tia? Tia need fi gwaan better. Tia cyaan deh treat her likkle sister like dat and a tek yuh likkle girl fi maid. Dat nuh look good. Yuh mother did a one good woman, yuh know. Everybody used to love yuh mother. Yuh mother never used to, no problem never used to inna dat deh yard deh. Babe, and since Tia come back, a bare problem. Remember seh yuh haffi know seh mommy a one good woman, yuh know. Cause remember seh from school days, mi and yuh a mix and mingle, yuh know. And even before mi go a foreign, mi still a mix and mingle. So yuh haffi know seh mommy a one good woman. Weh yuh nuh seh now? No, no, yuh need fi go talk to Tia. Yuh need fi go straighten out di girl deh. She need it. Because she can have seven subject and waan feel like she waan come tek over one place and she Seven? A seven subject Tia have, yuh nuh know dat? Or more? A seven she have. Mi tell yuh something, man. Yuh see, through my mother, no, my granny, my mother grow mi fi nuh put my hand pon a female, but mi feel like as a bredda, Tia fi get one belt, and a mi have inna mi hand, and spank him like how a mother or a father waan spank him child fi hear. Put him across so leg and beat him. But I waan tell yuh seh a big woman yuh now, and mi a big man. Everybody have him life fi live. Yuh know mi waan still, sis. Yeah, can, sis. Babe, sorry, man. A just through mi mind nuh deh, man. Listen weh mi a seh. Mi just waan, babe, mi just waan mi sister. Yuh know, mi just waan she just, although him spend up di whole a him money pon him mother, yuh know, mi just tell her seh she a get it back. Mi just waan she get back a work. Mi just waan him come back pon him feet. Cause regardless, memba seh di whole a him money weh she a save, yuh know, and him fi go a college, yuh know. Cause she a seh, yuh know seh him proud a him sister, although him sister come like she nuh like him, and mi nuh feel like a like him nuh like him. Mi just feel like, yo, mi feel like him shame to di fact seh him never did deh fi him mother, and him mother put out di whole a effort fi send him go a school get so much subject. A shame him shame. And through people in di community a talk seh she a one dirty, a shame him shame, yuh know. And him nuh know how fi come up front come seh him sorry, him apologize. But anyhow, mi just waan mi likkle sister just get a work. Yuh know, mi know him nah really pree no man yah now, but mi know seh one out deh a wait pon him, one good one weh him can just change him life. But when him get everything sort out and something, she nuh ready fi no man yet. She nuh mentally, physically, spiritually. She nuh ready fi no man none at all. Dem a talk bout, mi, dem a talk bout Will, look how will and dem ting dem. Mi nuh really deh pon dat. And mi know my likkle sister, yuh know somebody weh crazy bout will. A Tia, because him hungry, him nuh have nothing. So a it him haffi depend pon. Mi nuh really deh pon dat. Yuh see mi? But watch yah now, watch yah now, babes. Mek mi tell yuh something, man. As weh mi a seh, mi just a talk to one a mi friend. And him want mi fi come up and boat, but mi a tell him seh, yo, mi nah do dat. Mi waan just, mi waan do di tings right, cause mi get deport, mi nuh waan get deport again. And one more ting, I will tell yuh honest truth. Mi nah lef yuh, yuh know. And mi nah lef mi likkle sister. And mi know yuh feel like mi a hate Tia, but Tia haffi change up him ways. And if tings work out how mi want fi work out and di whole a reach a foreign, or mi reach first, mi a pull up everybody. But she haffi change him likkle dirty ways. She haffi change her ways. Yuh need fi teach her a lesson. She want somebody teach her a lesson. Hey, yuh know seh weh day mi deh a New York, babes. New York, up a New York, Long Island, Bronx. And when mi look, somebody approach mi and a seh, "Yo, coloring book." And mi a seh, "Dis a girl a nice." But when mi look, yuh can see seh she young. So dem a seh, "No, man, baby, di only niceness inna my life right now a yuh. Ketchup, pepper, yuh." But anyway, when she approach mi, him a seh if mi nuh memba him, so mi a seh no. And when him tek off him hat, and mi call him and seh, "Mi know a face a from somewhere, yuh know." And him a seh him and Tia used to go a school. Mi seh, "Lord God. Yuh nuh memba a girl weh name Suzette from down a, weh down deh name again? Either Way Lane." Suzette. When, alright, when Tia come first dis year inna him class, then next year she come first. Like, dem a, yuh memba di girl? Oh, Suzette, di fat one. Di fat, di fat, big belly one. Yuh lose weight and everything, yuh know. Look good, but di point weh mi a try fi show yuh seh, yo, she have so much subject, well educated, go a good school. And di whole a him friend dem who nuh deh a foreign a work a bank, a lawyer, and look weh she deh. And doctor. She deh back a, a matter of fact, she nuh even deh back a di line. She deh back a di class. And mi nuh really proud fi seh dat, cause mi sister, mi love her. Class, a back a bathroom in deh. Yo, bro, mi just stress out. A just show mi a man and mi firm, yuh know. Anyway, wait, yuh nuh look bout nothing? Yeah, mi did look bout something. Come give yuh something fi eat. Make sure a cook food, yuh know. A cook food. Yuh seh mi love yuh, so yuh know. No, babe, no, no, hungry man can't live up mi body go through, boy. Ah, boy. Sister. Yeah, yuh hear mi? Mi deh down a Doctor Reddy right across a Texaco. Mi nuh feel good, mi pressure high. Yuh can come fi mi? What? Mi nuh have time fi dat. Mi tired. Yuh see, see mi how yuh reach something. Yuh see this same way yuh come back. Sis, but mi nuh feel good fi true. Mi feel like mi a drop down. So when yuh drop down, yuh feel good? Eh? Alright. Yuh feel good? Alright then. Alright. Yeah, hello? Brother. Yes, sis. How yuh deh? Mi deh. So, what yuh? Mi deh a doctor. Mi deh right across from Texaco over Doctor Reddy. Mi come check. Over Doctor Reddy? Yeah. Yeah, but mi never did feel so. After that, mi start. Yeah, right across from Texaco. Alright. Yuh feel weak, nuh true? Yeah, mi feel weak. Alright, mi a forward. Mi a get ready fi bridge bike. Alright, nuh move, yuh know, nuh move, yuh know. Yeah, mi nah move. Alright, alright. prescription? Alright, mi a carry yuh go a, alright, mi a carry yuh go a pharmacy. Here, hold on. Hold on, hold on. Take yuh time, take yuh time. 'Cause yuh shouldn't be inna di sun, yuh know. 'Cause yuh pressure high and yuh inna di sun. Take yuh time, man. Yuh cyaan, pressure and sun nuh gree, yuh know, sis. Babes. Marika. Marika. Babes. Yeah. Hurry up, come here, please, hurry up. She nuh feel good. A doctor mi haffi go fi her, look, her pressure high. Pressure high? And mi tell him, mi tell him, yuh know, seh him nuh feel good, yuh know, and him a tell mi seh a nuh him pressure, yuh know. Right now, a doctor, what? Doctor Grant, what yuh name, or Doctor Reddy? Doctor Reddy. Doctor Reddy, weh yuh come from? Lord Jesus. Buy di medication, see medication dem, yuh know. So di pharmacy lady seh, from him start tek medication dem, she a go alright. Just keep him out a di sun, him just need fi rest. And give him some vitamin pill and dem ting deh, tonic and dem ting deh. Yuh see mi? So just mek she lie down likkle bit. Come, let mi mek her go in. Boy, and him did a walk inna di sun. Yeah, and so him drop down. Yuh know, him feel weak when mi go out deh, bro. Oh, God. Jah Jah, youth. Father, mi cyaan. Hurry up and come, babes. Mi a come, mi a come. Yuh know seh mi haffi go, go chat to mi sister. Mi tell yuh. Mi tell yuh. Mi a go chat to him, bro, 'cause, yo, mi cyaan live mi life so, bredda. Yuh better mi seh mi, better mi can seh mi try. More dan can seh mi never try. Him a stress out di likkle girl. Him fail in life and it come like him want di likkle girl fi fail fi her life because a fi her problem, fi her stress. A jealous, him jealous a him sister. Him haffi jealous. But a nuh like weh di likkle girl have more. Him have him life, him have himself. And she a try have education like how she have education. Only ting she have and she nah put it to use. Only ting mi can seh, Bro. A scared him scared seh she go get everything pon di will. And she nah go get nothing 'cause she never used to tek care a her mother. Boy, mi a tell yuh, mi a tell, mi haffi go talk to him. Yuh need fi gwaan, gwaan go talk to her. Soon come out, just get a eye pon her fi mi, yuh hear? Mi tek care a her. Nuh mek she drink no juice, water. Yeah. Water? Yuh must can drink orange juice. Yeah, and temperature water, yeah. Just, yeah. Di fan, nuh turn on di fan, mek it spin, mek it focus pon him. Right, mi soon come, yuh hear? Oh, yuh nah sup, yuh want more, yuh nah sup yuhself, so try yuh wash dem. So, yuh go like yuh wash dem? Mi wash fi yuh, mi help yuh hang out di clothes dem. Mi soon come. Alright. Hey, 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 hey! Put down di medication dem. Oh boy. Weh yuh go wid dem? Yeah, yuh go tek dem? So this is safe. Hurry up and gwaan. Mi a go in later. See yuh phone dem here. So yuh a go fi phone. Ah, fi yuh sister-in-law phone. Alright, later. Wah gwaan, sis? Mi deh here, bro. Wah problem? Why yuh a behave so strong? Hello, tek off yuh slippers. Nuh wear slippers inna mi house. Yuh know seh your mother, my mother, Sir. Grow mi good fi know seh fi nuh really come inna house wid shoes or slippers. But mek mi tell yuh something. Remember, not your house. Fi wi. Mi, yuh, and yuh likkle sister. Weh yuh a treat bad. Why? No, tell mi di truth now. Tell mi di truth now. Mi just waan seh, mi likkle sister and your likkle sister, why yuh and her always inna argument? Like, yuh a di bigger one and mi a di bigger one. Two sister, one bredda. Why yuh a treat yuh sister dat way? How mi a treat her? Eh? How mi a treat her? Tell mi. Question. Bright sister, educated sister. 'Cause mi like ask question. Yuh sister nuh call and tell yuh seh she down a di hospital, down a di doctor, if yuh can come fi her. Oh, 'cause she nuh feel good. A dat's why yuh reach up here. No, yuh know seh, to be honest, mi fi reach up here from a long time, but true mi nuh too like violence, especially wid mi family. But mi mean, regardless wah yuh have inside, whether hate, good or bad, fi yuh sister, regardless, oi, A nuh water or juice. Unu a blood. A yuh sister. So if him call yuh and tell yuh seh him nuh feel good, why yuh couldn't just go fi her? Mi never have time fi she. I never have time. A last night mi go out, a this morning mi come in. Mi tired, mi just wake up and deh spread up di bed and sitten. Yuh know seh mi understand. Although yuh a mi likkle sister, but yuh a big woman. But yuh cyaan find time fi party. Yuh cyaan find time fi run round. Yuh cyaan find time fi waste, but yuh cyaan find one half an hour fi yuh likkle sister weh sick out. And di reason why him sick out and him pressure high because a stress weh him a stress out. Because how yuh deal wid him like him a fly, like him a nobody. Come on, bro. All she a try fi do a love yuh. Nuh hate yuh. Like Mi look like mi short a love? Eh? No, yuh nuh short a love. But mi a go tell yuh something. Yuh nuh short a love. But yuh see, my love and fi her love, yuh short a it. And yuh see, if yuh nuh try fi get dat love from now, mi can bet yuh and win yuh. Regardless, yuh life nuh deh pon di right track, yuh know. But yuh see, when yuh deh pon di right track, if yuh deh pon di right track, memba mi tell yuh, yuh a go need fi her love and yuh a go need fi mi. So yuh better change up yuh ways. And yuh see love weh she a show yuh, yuh better open yuh arms and tek it. Want it, want it, cyaan get it. And get it, get it. Yuh know di rest a it. Bro, weh yuh come up yah fah? Wah yuh problem? Wah really yuh problem? Mi have a problem fi true, yuh know. Mi have a problem. And di problem weh mi have a yuh. Yuh a mi problem. Yuh. Mama gone, mama drop out. Yuh a one a di person why mama drop out. Cause when mi deh a foreign and mi never straighten out mi ting, him a stress pon mi. But di moment mi call him and tell him seh, "Mama, di reason why mi nuh straighten out yet, why mi cyaan send no money, because mi nuh straighten out yet. Mi nuh sort out yet." Every time him seh yuh a stress him. Nuh care him call yuh fi come look fi him, yuh deh a party, yuh busy. Why mi a tell yuh? A blame game unu waan play? Eh? Wah wrong wid yuh and Shan? Because see yuh just talk, yuh know. Yuh just talk seh yuh deh a foreign. Nobody did seh nuh go run off. Dat's yuh couldn't when mama sick. And mama out yah and need yuh. Yuh never deh yah fi mama. So mi nuh deh yah and yuh nuh deh yah. So wah problem? Wah mek unu a blame mi alone? Mi never deh yah. Yuh deh yah, yuh deh a Jamaica. If a town yuh deh or Senti or Saint Mary, yuh deh yah, yuh deh a Jamaica. Mi never deh yah. Nuff time mi nuh have no bus fare. So like how yuh coulda come to airport, mi nuh have no bus fare fi pay fi come. Yuh know seh mi hear mention something seh mi run off. Yeah, mi run off, but mi explain something to yuh. Yuh know di reason why people go inna one race? Dem go inna race fi win. So yuh see di reason why mi go a foreign and run off, because mi waan win. And mi nuh win. But yuh see corruption friend stab mi inna mi back and call di feds dem pon mi through mi a do better than him. Dat's why mi reach back yah. And although mi deh yah, and mi nuh really deh yah so yet, mi still a do better than yuh. Mi should know a do better than yuh. Di amount a subject weh yuh have, di education. Look how mi sister nice, cute. But at least yuh nice and cute, yuh ways nuh cute. Yuh nuh even have no ambition fi yuhself. Every time mi pass inna di street, mi hear di people dem a chat mi sister. When yuh just a run round and a kick like a football. Yuh think mi feel good bout dat? Mi waan fi hold on a dem and grape dem and thump dem inna dem face. Mi cyaan do it, cause true. Mi nuh feel good fi hear people a chat mi family all over, true, bro. Mi know yuh nuh hate mi, and mi know yuh nuh hate yuh sister. And yuh likkle dirty ways weh yuh have and yuh cyaan step forward and seh mi sorry. But it nuh mek it too late fi seh yuh sorry, yuh know, cause mi know yuh nuh hate her. Only ting she waan do a love yuh. Di education weh yuh have, yuh nuh save fi go back a college. And him haffi spend him money pon him mother, fi bury him mother. Regardless if yuh have it or yuh nuh have it, a she do it. All a weh him want, yuh cyaan teach him it. Yuh cyaan teach him it, cause yuh have it inna yuh so. Come on, sis. Mi should never talk to mi sister dis a way yah. Di only ting mi want from yuh, just yuh fi deh pon yuh. Mi waan can proud and talk bout mi sister. Before mi get deport, mi see yuh friend up deh. Mi nuh even know seh a him. Di whole a yuh friend dem, one a di foreign turn lawyer. Yuh mek mi waan cry, yuh a hurt mi. Mi didn't know seh fi mi life a affect unu. Mi choosing how mi waan fi live a fi unu problem. Eh? Tell mi now. Everybody have dem life fi live. And a so mi waan live my life. So wah mek it a problem to yuh and Shan? Why? A wi leave, yuh know, but mi ask yuh a question. All if yuh nuh waan answer mi, mi a go ask Father God. Suppose mi have di education weh yuh have. I mean, why yuh feel like wi grudge yuh fi yuh education? No, wi nuh grudge yuh, but mi a go ask yuh a question. Mi waan yuh answer yuhself. Suppose mi have di education weh yuh have. Mama, a yuh a favourite. No mi, not yuh young sister, yuh. But a wi did deh fi him, not yuh. Suppose mi, wi turn a gunman, and mi a analyze people, police a look fi mi, and yuh hear dem ting and stress out. Whether yuh hate mi or yuh love mi, yuh waan feel good? Mi never ever feel good. Okay. But at least a your life. You're right. That's why mi know yuh bright. You're right. I want my life. So mi a try fi show yuh seh mi nuh feel good fi hear weh dem a talk bout mi sister. Mi nuh feel good. I nuh care weh yuh a big sister, yuh a likkle sister fi mi. Cause mi used to carry yuh pon dis. And a nuh Pampers mi used to change. A nappy. Memba dat. When dem fight yah a school, and mi, sometime wi even win di fight. Just memba dat. Hope yuh get it inna yuh head. Mi nuh deh yah fi bash yuh. Hope yuh get it inna yuh head. Wah got to be, got to be. Some people were meant to be in your life, but some people are never meant to be in your heart. Choose. As much as mi love yuh, but right now mi nuh even love yuh. Cause yuh mek mi shame. All inna yuh front, mouth inna yuh look. So mi house. If yuh have likkle courtesy inna yuh, bro, clean up di house and go check pon yuh likkle sister when pressure high. Jesus, yo. Mi nuh like two a dem name pass wid mama. Come like pestilence inna mi life. I'm tired. Boy. Erica, mi feel better, yuh know. And mi thank unu. Thank yuh and mi bredda fi really look out fi mi, cause girl, dem mean to tell mi seh mi deh down a di doctor place. And mi call Tia and tell Tia seh fi come fi mi, cause mi weak and pressure high. Yuh know wah di girl seh to mi? Wah him seh? Same way how mi reach down deh, mi fi come back up and she nuh care bout nothing. Why Tia behave so? A dat mi nuh understand, yuh know. Girl, mi tell yuh seh mi almost feel like seh yeah, it dis now. Mi a join mommy. Yuh just a think bout dat so. Yuh need fi stop it. But mi feel better, yuh know, and mi thank unu, and mi thank mi bredda fi just look out fi mi as a bredda. Cause him neva haffi do it, yuh know. Him bury mommy, him neva haffi do it. Yuh see to mi, yuh bredda love it too, and unu need fi live good as one family. Mi think yuh can talk to Tia. Marika! Yuh hear dat? Mi hear somebody a call mi. Mi nuh hear dat. No, mi a nuh idiot. Mi know mi hear somebody call mi name a while ago. I could never double. I swear to God, mi hear somebody call mi. Oh, man, that's not safe. Mi and di girl inna some right now. Mi nuh see nobody. A yuh imagination. Mi nuh think dat a likkle imagination still. Imagination, girl. But all mi a seh just thanks, girl, and mi just a hope Tia change. Him will change, man, in due time. Just hope yuh bredda go talk to her again. Mi just sick and tired a whole thing wid yuh and yuh sister. Yuh think a yuh tired? Check mi. Yuh know wah mi a wonder, Marika? Wah mi do wrong? Wah mi coulda possibly do to mi sister mek she treat mi so? Wah mi do to mi family? Thank God mi have a bredda weh seh yeah, him look out fi mi sister dem. 'Cause a nuh mi alone him look out fi, yuh know. Let mi show yuh something. It's when yuh have a good heart and God have something in store fi yuh, it go end fi yuh. But mi pray fi yuh. Heavenly Father, as I come to your presence this moment, mighty God, we just wanna give you thanks, we just wanna honor you. Father God, as I put Shan in your hand right now, mighty God, I just want you to cover her under your blood, strengthen her, give her the wisdom, knowledge, and understanding to go forward throughout her family issue and everything. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Thanks, girl. Everything go alright. The prayer deh will work. It a go work. But anyways, mi a go wash off and change mi clothes and something now, so. Thanks, sir. Thanks, sister-in-law. Love you. Love you too, baby. Hey! Mama, yuh body strong like the shot a rum weh mi just tek a while ago. Wah happen? Mi nuh know seh yuh wake. Yeah, man. After yuh mad up the party last night. I hardly coulda wake, yuh know. A tell mi a tell yuh, yuh know. Hey, yuh nuh see seh mi haffi a tell di man dem seh yuh a mi cousin? Mi see. Mi nuh know how Jermaine like yuh have so. One night time, I see Mrs. Jermaine turn up inna di party, a look pon yuh like him a imagine him a play up wid di body. Mama, mi seh yuh deal wid di party bad. Mi seh one night time, one night time when yuh go pon yuh head top and a balance, when di song a play, seh, "Balance, gyal." Mi a tell yuh seh, a so mi turn up a look pon yuh. A one nigga haffi go so, nuh look pon yuh cousin so. Actually, mi a tell dem lie seh mi and yuh a cousin, but two yuh start a shake yuh bumper. Hey, mi nah tell no lie. Although inna di street seh mi and yuh a cousin, but if we did a cousin fi real, cousin and cousin mek good soup. Yo, go on, man. Hey, mi seh, out a Progress party last night, out a EX76 Lounge, it bad. Hey, if yuh party bad one more time. I know mi still have rum, yuh know. Yuh know, I thought mi a notice seh, help mi beat some height. But wait, Oli, Oli, eh? Sun hot and yuh still a drink rum, youth. Yuh nuh know seh rum a my lover. Mi can't stop drink rum. Come, come, come. I want to man come like yuh nuh know it. Hey, yuh see right now, wid two a we a drink this a rum, I mean, yuh shoulda go over go tear down yuh bed. Nice. Oi, oi, nuh bother wid dat, man. Nuh bother wid dat. 'Cause if when mi and yuh a go a school, yuh never look pon this a body. The body a bigger than yuh right now. So mi can't go on so. Listen, this a body a scam a body. So mi nah fi turn scammer. A scammer man to my body. But wait, all dat the boy deh, dat the scammer boy deh. Him nuh see seh a mi, but mi and him used to deh inna di same class and everything. Yo, hear mi a seh, come. Give mi back mi rum. Go and mek a scammer man buy. Give mi back mi rum. A scammer man body have. Deal wid mi, sir. Scammer man body have. If yuh mek scammer man buy yuh rum. That's why dem a talk seh yuh sister better than yuh. Yuh have much subject and yuh nuh have nothing out a life. Scammer a give yuh nothing. A so yuh a deal wid mi, Puppy Dan? Go on, weh yuh a go, man? Move and go, true mi nah go over mi yard wid yuh. Yuh damn family ram yuh bout mi. A pay mi nuh pay yuh. Jesus Christ, a seh dem a mango yard fi kick, man. Yo! Yo! Wah gwaan, dawg, over yah? Yeah, mi a forward. Mi a pick two mango off a pimento tree. Mi a forward. Wah happen now? Yo, wah yuh seh yuh a do a while ago? Puppy Dan. Eh? Mi tell yuh seh mi a pick mango off a di pimento tree. Now dat mi tell yuh before. Watch yah, man. Listen wah mi a seh. Tom drunk, but Tom nuh fool. So how yuh fi a pick mango off a pimento tree? Eh? Yuh know seh it come like a mi a drink and yuh drunk. Drink and refresh yuh memory. Hold on deh. Puppy Dan. Hold on, hold on, hold on. Phew! It strong like yuh sister body. Wah yuh seh, look while? Mi seh rum strong like how yuh sister body strong. Mi see yuh sister a while ago. A one sister mi have weh yuh can know bout him body. A di one. Fat Tia. Him alone. Fat swaggy, swaggy Tia. Wah yuh seh? Fat swaggy, swaggy Tia. A him alone yuh can know bout him body. 'Cause yuh know di reason why? Him seh to himself careless seh yuh can know bout him body. But yo, a so yuh sister did whore? Mi seh yuh sister out a Progress party last night, out a 876. Mi seh, as one man come off a him, a one another one deh pon him. Him come like him waan wine out di whole a him man dem inna di party. One a di time him wine pon mi and tek mi money out a mi pocket. Him bad. Mi see him out deh so a while ago, yuh know. Yuh know seh mi waan cry. Feel like mi waan cry, but mi waan cry fi yuh, and mi waan cry fi mi sister. Cause yuh know di reason why di two a unu a whore. Cause di two a unu have good education inna life. Yes, yuh a man whore too. Yeah. Him a whore and yuh a whore. Cause di two a unu have good education and di two a unu a same thing. Junkie. Who a junkie? Yuh a junkie. A party mi a come from and now mi a go and mi a go bathe yet. Hold on. Yuh nuh memba seh yuh used to do homework fi mi a school? Yeah. Hold on now. A yuh mek mi know seh 5 and 5 a nuh 9. Cause all along mi feel like a 9. A yuh mek mi know seh 5 and 5 a 10. A 15. A 15 now, cause yuh turn junkie. Yuh know mi nuh understand. Like when since yuh start go a party, drink, yuh good, good woman weh lef yuh. Weh yuh and him a come from far because yuh turn junkie. Mi sorry fi yuh and mi sorry fi mi sister. A di two a unu fi par. Nuh sorry fi mi. Nuh sorry fi mi none at all. Sorry fi yuh sister. Weh every man out deh a tek him car taxi. So yuh know dat? Him nah run white plate, a red plate him a run. So hold on, yuh a insurance or tax office, how yuh know dat? Mi seh think inna di street, everybody know, so yuh a gwaan like yuh nuh know. Eh? Stop gwaan like yuh nuh know. Cause everybody know bout it. Mi always seh yuh sister, di big fat one deh. I feel like mi want him, yuh know. Mi haffi diss him out deh so a while ago. Cause mi offer mi a tell him seh, yo, mek mi and yuh drink some rum. And mek wi go inna bed go play. Him a gwaan like him can stand, but a scammer body him have. Eh? Scammer body and him nah build nothing. Him still inna him mother house and him mother die. Lef him. Oi, oi! Eh? Oi! Don't do that. Don't talk about my mom. A wah dis, man? Talk bout Tia, nuh talk bout mi mom. No, mi nah, I will never. Mi mom rest in peace. Yeah, listen, my friend. Love yuh mommy. My friend, yuh see yuh mother, a one Mi and yuh nuh friend, mi and yuh nuh friend right now. Alright. Yo, yuh see yuh mother, a one good lady. Mi nah talk bout her. Mi a seh, Tia stuck inna her house when her mother die leave gi her. And she seh she a scammer body. A one big house she shoulda have right now. Eh? Let mi seh something to yuh, Puppy Don. I don't know if mi sister have scammer body. Maybe yuh waan know. Cause yuh know di reason why yuh waan know. Mi nah tek up fi mi sister, yuh know. Cause him a cruff. But listen mi now. A one thing mi sure bout from mi a go a school. Yuh know seh from Wait fi yuh now. Yuh know seh from yuh a go a school, yuh a look mi sister and him nuh want yuh. So yuh know seh that's why yuh a talk bad bout him. Yeah, yeah, yuh seh. Yuh tell him seh fi come dive inna di bed wid yuh and him seh no. Yuh nuh a look him from yuh a go a school. True, yeah. And him nuh want yuh. So yuh a look him now and him nuh want yuh. Yeah. When dem seh fox can't get di grape, wah dem seh? It sour, don't? Low mi sister. Nuh true, him have him education and him hold long him head like a hog. Low him, him come from good family. Him a di lone a di bad man inna di family. Low him. And yuh seh if yuh want Tia, change up yuh life. Change up yuh smell. So, do yuh hair. Watch yah, man. So wah yuh a try seh, mi nuh smell good? At this moment, I must run mi think. I can't think mi think when mi arm froze yah, dem deh sitting deh. Because mi know I must run mi think, I can't mi arm. See, yuh know wah? Wi look more. Look more. Mi a go over go hold a bathe, cause think fi true, cause mi nuh bathe. Puppy Don, let mi tell yuh something. Watch yah, man. Leave mi mother out of this. Nuh call mi mother name again. Mi a go through too much stress. Mi get deport, mi stress out. Mi sister nah move good, mi stress out. Mi next sister out deh, over deh inna bed, pressure high, mi stress out. So, breathe easy. Because di same one Tia weh yuh a look and him nuh want yuh from school days, a him a stress him out. Yuh know seh mi a talk to Tia out deh so a while ago. And mi a tell Tia seh him need fi change up him ways, cause mi hear inna di street him a deal wid him sister and him nah listen mi. Eh? A see mi fi see him and go hurt him, yuh know. A so yuh fi talk to Tia. Talk to Tia fi him change up him ways. And a just so mi and yuh a friend. A just so mi can talk to Tia and line up yuh pon Tia. Cause di two a unu belly big di same. Line up pon her. Yuh haffi change. Mi a bathe. Memba seh di two a unu belly big, yuh know. Yeah, true. And di two a unu a come from morning school, yuh know. Di only thing wid di two a unu right now, unu a cruff. No, see, dem seh mi dash yuh rum, mi a go bathe. Yeah, man, dash yuh rum and go and go bathe and come back, man. Mi a link it. Line her up, yuh know, mi a bathe and change. Yeah, mi a line him up. Yeah? Yeah. Respect, yeah, father? Yeah. Mi a change and change and come. Alright. And bring money too. Money? Money. But memba seh mi and yuh a friend from No, drink mi. Mi normally help yuh wid di school work, yuh know. Watch yah, man. Nuh bother wid dat. Do it right. Mi so forward. Hear? God. Do it right. So forward. Yuh know seh it nuh good fi people do yuh work fi yuh a school, cause dem use it against yuh. Eh? Yuh hear di man a tell mi seh yuh used to help mi wid mi school work? Eh? And right now him cyaan help himself. Damn junkie, him a mi likkle sister. Lord God Almighty. Father God. Hey! Mi a pick mango offa mi pimento tree right now. 'Cause dem nah drop dem mi. No man, mi cyaan wake yuh. Banana chips cyaan wake yuh. Wah yuh seh a gwaan now? So weh all di sweet deh so far? Well, I just siddung side a yuh and done. Long time mi nuh siddung and chill and talk. But cyaan believe seh mi sister gone over and she never tell mi seh she gone over. She feel alright? Yeah, she good. Mi give her medication and mi did give her something fi eat. She get enough rest, enough sleep? She sleep, man. And she tek her medication dem? Yes. Bwoy, mi just hope seh she alright. She good, man. And anytime mi find time, I go look fi her and something. I just stressing, stress out, yuh know. Yeah. Him just stress out. Everything up pon him head. Mama, him sister weh nah treat him good. Him sister weh worry bout di will. And yuh know mi a seh everything. And mi stress out, yuh know, but thank yuh. True mi a man. A lot right now. A lot. And even Puppy Don a tell mi seh people a chat mi sister. But him just a run round, every man a drive him car. Yuh get weh mi a seh, whole a scammer dem and one bag a something. Bwoy, sometime one bad apple, yuh know, can spoil a whole bunch, yuh know. One somebody inna yuh family, nuh care di rest a dem a go up. One somebody weh nuh waan move fi go up can pull back yuh down from di family. Just pull yuh down. So wah happen, friend? Yuh look so. Oh. Like yuh nuh long fi see mi. Mi long fi see yuh. So yuh long fi see banana chips more? Yeah. But a likkle bit a help out, I kinda likkle bit a banana chips, yeah. Yeah, taxi fare. Can go find di weh yuh call it? Go pon di farm. Farm. But yeah, wah, right now, from weh a just di best a mi right now with mi health and everything. Yuh know, things are, mi feel like things a go alright. Things a go alright. Mi a tell yuh dat. 'Cause mi see mi bredrin call mi weh day and dem a try sort out a way. Things a go alright. A just mi sister mi worry bout. It a go alright, man. One thing mi can seh still, as although mi a sinner, mi nuh really know fi pray, but mi just realize seh Father God, him know weh yuh a seh before yuh seh weh yuh a seh. But Father God, mi just a pray fi mi family. Exactly. Mi nuh think a curse inna mi family, but if a even curse inna mi family, Father God, mi just a beg yuh, send it back. Send it back. Mi sister Tia weh stubborn and nuh waan mek a change inna life, Father God. Just spin him around and brush him off, Father God. And even mi, weh get deport and come back a Jamaica, mi a look a fresh start. Just see wid mi, Father God. And one more thing, baby, yuh fi have mi down. Yuh know, nuh care mi drop, yuh always deh fi help mi up back. Nuh care nothing nah gwaan fi mi, yuh deh fi mi. Mi haffi thank yuh same way. So just thank yuh fi always deh fi mi. Yeah. And always, mi through yuh stress when mi a carry come give mi family, yuh always deh fi listen. So yuh waan go do? Banana chips done. Banana chips done? Yeah. Tell yuh wah. Oh. Yuh seh yeah? Yeah. Alright. Oi, oi, get up. Get up, man. 'Cause mi nuh know what time a morning now and yuh lie down well relax inna bed like seh a night. Get up outta yuh bed, man. Sister, yuh serious? Mi seh mi deh pon medication, yuh know. So wait deh. So medication mean seh yuh fi sleep inna bed late? Mi must rest, mi pressure high. Yuh must rest, mi pressure high. Wah high yuh pressure? Young gyal like a yuh and pressure high. A matter of fact, yuh go a doctor as weh yuh claim fi seh, 'cause mi never see yuh down deh. So mi haffi a tek yuh word fi it seh yuh go a doctor. Yuh seh yuh go a doctor a when? Yesterday? Eh? And weh yuh do? Tell mi weh yuh do. Yuh go over yuh bredda yard. And mi and yuh live inna dis a house ya together. Yuh know seh yuh come home. Come mek mi mek likkle tea fi yuh. Yuh mek tea fi mi? And yuh a talk bout how mi over mi bredda. If a never mi bredda, mi drop down and dead. If a never mi bredda, mi drop down and dead. Mi bredda go mad yuh. Yuh and him a two poppy show. Him a go mad yuh. Him cyaan mad mi. Him cyaan mad mi. Listen weh mi a seh. Listen weh mi a seh. Yuh deh come go over bredda yard fi go mek mi look bad. Eh? Fi mek mi look, mi seh, yuh see if a never one ting a slap half di bonnet offa yuh head. Tell mi now, yuh know seh mi and yuh nah go stay in yah, Shan. One a wi haffi go and mi know a nuh mi. Yuh haffi lef yah. Today, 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 and see mi pack yuh bag already. A pack dem already. Get deh come out yah. Come, come. Get up, get up. Put on that, put on that. Mi nuh haffi put on. Put on it. Go so, no, go so. Mi a go go peacefully. Mi go go peacefully. Yuh nuh haffi touch mi. Gwaan, gwaan. Seh, don't worry yuhself. Mama go unalive yuh in deh. Yuh nuh worry. See di quarrel over deh. Yuh nuh worry bout mama go unalive mi. Mi a hear bout yuh. Yuh gwaan. Mi a go hear bout yuh. And mi a wait fi hear bout yuh. Tek off yuh bag dem. Mi a wait fi hear bout yuh. Yuh nuh worry yuhself. Don't worry. Don't worry yuhself. Mi a wait fi hear bout yuh. Gwaan go tan a yuh bredda. Since yuh bredda cyaan revive yuh back from illness. Memba seh, yuh know, a nuh mi yuh throat, yuh know. Yuh throat yuhself and yuh ever a do yuhself and nuh see seh a yuhself yuh a do. Yuh think a mi a do? Yuh lucky. Mi a hear bout yuh. Gwaan. A it mi a do. You guys have made it to the end of this movie. Thank you all for watching Corrupt Sister. And mi know unu a go bluff di comment section and seh unu want part two, yuh know. But a it mi a look bout. Yuh get it? Long time. So people, unu just stay tuned to di channel. Unu know di golden rule already, wah fi do. Mi nuh haffi tell unu. Mi haffi tell unu? Unu haffi just like, share, comment, subscribe. Tell a friend fi tell a friend bout Coloring Book TV. Yuh understand? And memba, yuh know, people, unu go and go check out True World TV. Yuh understand? When a movie drop pon it name Secret and Lies. Check it out. Memba, go over David and 1LF Music channel. Yuh understand? Yuh know seh whole heap a music a forward. And memba my Vevo, Puppet and Vevo. So people, wi deh as usual. Sorry fi late post. Yuh understand? Yuh know wi haffi deal wid one bag a editing and stuff. But big up unu self. Thanks fi always a support mi. One Coloring Book TV. I'm out.